Perkenalkan, nama saya Prawa Catur. Saya akan memperkenalkan alat untuk batuk efektif dan teknik napas dalam. Berikut peralatannya. Ada selimut untuk sebagai tumpuan saat batuk. Ada stetoskop untuk mendengarkan suara napas tambahan. Dan ada bengkok untuk tempat membuang ludah atau spesimen. Dan di sini ada handscoon bersih untuk APD atau alat pelindung diri. Terima kasih. Selamat pagi Bapak. Perkenalkan, saya Ayu, saya perawat tugas pada pagi hari ini. Di sini saya akan melakukan pemberian teknik napas dalam pada Bapak. Apabila dengan Bapak Catur, ini nanti tujuannya untuk mengurangi intensitasnya daripada Bapak dan untuk keefisiensian batuk efektif pada Bapak dan untuk menurunkan kecemasan pada Bapak. Kemudian ini bisa untuk mengurangi stres pada Bapak, bisa stres fisik maupun stres emosional. Apakah Bapak bersedia? Baik, saya akan lakukan Bapak. Sebelum melakukan tindakan cuci tangan. Sebelum melakukan tindakan, kita harus mencuci tangan kita untuk menghindari adanya kuman-kuman atau bakteri dan untuk menjaga kesterilan dari tangan kita. Kemudian gunakan handscoon bersih. Dalam ini dilakukan dengan cara pertama instruksikan pada pasien untuk rileks, bisa dengan duduk, kemudian instruksikan pada pasien untuk menarik nafas melalui hidung lalu dihembuskan secara perlahan melalui mulut. Kemudian pada penarikan nafas kedua dan ketiga bisa menginstruksikan pasien untuk menarik nafas, kemudian ditahan selama 1-3 detik, kemudian lakukan selama 5-15 kali sesuai kebutuhan pasien. Bisa istirahat selama 5 kali. Baik Bapak bisa menarik nafas melalui hidung lalu dihembuskan melalui mulut, baik seperti ini ya Pak. Baik, Bapak bisa lakukan. Baik, setelah itu seperti ini Pak, nanti ditahan selama 1-3 detik, nanti akan saya hitung. Seperti
Setelah selesai, rapikan pasien lalu tahap terminasi. Baik Bapak, saya sudah selesai melakukan tindakan teknik nafas dalam. Apakah Bapak merasa lebih baik? Ya, nanti apabila Bapak merasa nyeri atau merasa cemas, Bapak bisa melakukan teknik ini seperti yang saya ajarkan tadi. Nanti apabila Bapak kesulitan, Bapak bisa menghubungi saya ke ruang rawat. Apakah ada yang ditanyakan lagi, Pak? Baik, permisi Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya Perawat Ayu. Di sini saya akan melakukan dokumentasi dari tindakan pemberian teknik nafas dalam pada Tuan Catur usia 20 tahun pada tanggal 15 Desember 2016 pukul 10.00. Hasilnya yaitu Tuan Catur bisa melakukan teknik nafas dalam dengan baik dan benar. Terima kasih. Selamat pagi Bapak. Apakah benar ini dengan Bapak Catur? Perkenalkan, saya Perawat Istiana. Saya akan melakukan tindakan bantu efektif pada Bapak yang bertujuan untuk mengurangi nyeri luka operasi saat batuk, membebaskan jalan nafas dari darah, dan untuk mengambil spesimen darah Bapak untuk pemeriksaan lab, kemudian untuk memaksimalkan keluar masuknya pernafasan paru-paru Bapak. Apakah Bapak bersedia? Langkah pertama, kita harus mencuci tangan. Tadi saya sudah mencuci tangan, kemudian gunakan handscoon bersih. Pertama, kita lakukan auskultasi untuk mendengarkan apakah ada suara nafas tambahan. Permisi Bapak, saya akan mengecek pernapasan Bapak ya. Kemudian berikan bantal, selimut atau sesuatu yang bisa untuk menahan perut pasien. Di sini menggunakan selimut. Permisi Bapak, ini tolong begini ya Bapak tangannya. Kemudian instruksikan kepada pasien untuk menarik nafas sebanyak 3 sampai 5 kali. Bapak, tolong Bapak tarik nafas dalam sebanyak 3 sampai 5 kali sesuai kemampuan Bapak ya. Seperti ini ya Pak contohnya. Dikeluarkan melalui mulut. Coba Bapak lakukan. Setelah mengambil nafas sebanyak 3 sampai 5 kali, kemudian tahan nafas terakhir selama 1 sampai 2 detik. Kemudian Bapak mengambil nafas dalam sesuai kemampuan Bapak. Kemudian tahan selama 1 sampai 2 detik dan angkat bahu dan longgarkan dada. Kemudian keluarkan secara kuat dan
beri contoh ya Bapak. Seperti itu ya Bapak. Kemudian ambil bengkok untuk menampung apabila pasien mengeluarkan darah. Nah, coba Bapak lakukan. Jika nanti Bapak ingin mengeluarkan darah, Bapak bisa mengeluarkannya di bengkok ini ya Pak. Kemudian rapikan pasien. Permisi Bapak, saya akan ambil selimutnya dan lepas handscoon. Bapak, saya sudah mengajari Bapak untuk jatuh efektif. Apa yang Bapak rasakan? Apa Bapak sudah merasa nyaman? Jika Bapak ingin bantu, Bapak bisa melakukan tindakan yang seperti saya ajarkan tadi, atau memanggil saya di ruang perawat. Apakah ada yang diperlukan lagi?